Fuloni hemrong rangalong APHLC Women Wing Kesing Amai Kipadopon Lang Feraha Varalong Klurdung LP School Apen Lang Ang Togbi Memorial English High School Chinglum Pepensi Teachers Day Katalon Pon Karbi Daily News Kilang Kido Anara Tumaphan Arningang Sam Kardom Pajiriglo Kardom Pini Neli Birra Thanmang Phi Sami Promila Timungpi Non Bertang Tempen Arjiponi Tha Kidam Tang Chitini Phai Pli Arni Fuloni Constituency Kaparlo Fuloni Hemrong Rangalong APHLC Women Wing Kesing Amai Kidopon Hemrit Kapuchelong Punon Rat Kacharia Song Punon Suarlo Atom Kachirabdun Akenang Sotpu Mathaponsi Bini Fuloni Hemrong Rangalong APHLC Women Wing Kesing Amai Potoponsi Bangswalong Alhia Marapengpen Kachitongnun Laki APHLC Central Committee Women Wing General Secretary Rita Kramsapi Fuloni Constituency President Dhoniram Timungpen Chenglok Fuloni APHLC Fuloni Constituency Committee along Klembang Phubang Phiatum Chitongnun Bangso Kesing Amailong Rachidon Sarpen General Secretary Lesor Intipi Assistant General Secretary Kadom Teron Piatumaphan Jokpon Fuloni Pen Mirjing Hanse Report Karbi Daily News Nga daal joy katharna but rotna nga jitina nanga temak nananti paharia mandira nokobani khasatsi joy kathar jitikana isorni khasatsi mthela East West Lapendima Hasau Arat Phan Kapachini Pon Kangtung Abangke Ilitum APHLC Regional Political Party Henlo Ahok Regional Kapangtangji Lapen Inglong Akhai Paragraph 20 La Constitution of India Ateng pensi ilitum aduk kavita ilang lapen ikam ilitum laki claim khai nangji mithang adet kachirai kom jiaphan ke ilitum pinsu lapen la su pinsu lapen su arlo atum anstame iping vetu si adon tinahem ajirpi tum stame songzapi nang manon lapen khay asong zapu atumason ilitum ta songzapi ahok ilitum mang nangji mang thip nangji thi sita reng sita me isumar long pat kaching hon aparman ilitum arjap thip nangji makoson lo sangmar ke hai pi lesor ingtipi alangli hansi so arlo asong women wing Secretary alangli phansi arpupek pon iglo alangli henlo lesor ingtipi lo alangli lo dasi alangli khan kangwai pon ason thak si ladak bang thongkep bang plikep rapho ladak pini ingwai pon tanglo dasi labang plikep rapho phan ke nilitum ingwai pon lo lapen ke alangli tum aning kaching sampensi alangli akihai Dhoniram Timungsar alangli President lapen alang lilong kacharidun General Secretary alang litum an pensitami ladak nang che parideng dun si nilitum so arlo asong along nang kaching hon dun apot pinsomar atum anaphans tami akiropilo Pini Chitini Phai Phuarni India Det Piang Kangarlo Teachers Day Katalon Padoponsi Pini Karbianglong Langfera Havaralong Klurdung LP School Lapen Lang Ang Togbi Memorial English High School Chinglum Pepensi Katalon Padopon Pini Teachers Day Katalon Ponalong Klurdung LP School Lapen Lang Ang Togbi Memorial English High School Alidaron Pen Talon Pon Lebang Swajamek ada Porphai Sirke Pen Pangching Ponsi Klurdung LP School Headmaster Dikanta Kharikapsa Lapen Lang Ang Togbi Memorial English High School Headmistress Rupmili Rongpharpi Pen Jalin Ponsi Aprangsi Dr. Sarvapali Radhakrishnan Aphan Asumbi Aphan Chikimapon Lapen Apithu Kadu Kavea Thanmang Kedu Anatumaphan Puthot Teachers Day Ahim Principal Ahin Pensi Ingthan Ponno Lapen Ansose Kachari Ahin Ke Paprangdun Jiaphan Chithan Chimun Ajay Mekta Padopon Lapen Labang Swaja Megalong Rong Asarta Nang Chitong Nun Pensi Mesen Pen Analo Porphai Isimalom Ingsamjin Pen Pachun Ponno News Text Report Karbi Daily News